الذي صرف الأنام بصاحب المقام أعلى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Kito hormati guru kito nan basamo, alhamdulillah hadir basamo kito, dan juo urang sumando di kito siko basamo. Sataruihnyo yang menghormati tantunyo para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, lagawai pagawai, wali jorong atau wali korong, palo dusun, palo mudo atau ketua pemuda, khusus istimewa kapado pengurus pembangunan Masajik Al-Muqarrabin. Sataruihnyo menghormati mandeh-mandeh, bundo kanduang, induak dunsanak, juo apak-apak, baiak yang barado di lua ataupun yang barado di rantau. Kini urang Padang Tunggal, urang Suampangan ko ado di Jakarta ko. Tadi lah manelpon ka ambo. Dikirim lo spanduk ka ambo. Bilo acara e kongko, cek. Tu cek awak, ang baco, nak ang baco spanduk tu doh. Jadi spanduk dikirim ka awak, tanyo bilo acara e, awak tu lah tahu awak tu jo. Jadi tulis lah tu tanggal 23 jam sekian. Jadi tanyo lah, bilo acara e kongko. Baik, Bapak Ibu, umumnyo muslimin dan muslimat, urang sumando, pusako samo sakali, baiak yang di rantau, yang di kampuang, yang di lapau, yang di jalan, pokoknyo dunsanak. Partamo sakali, basyukur kito kapado Allah, Tuhan kito, yang telah mambarikan rahmat dan karunia pado kito, sahinggonyo nan jauah kito lah tibo, nan ampia kito alah datang, dalam rangka memperingati kelahiran Rasulullah. Untuk itu, mari kito basamo malam kini mangucapkan puji syukur kapado Allah dengan alhamdulillahirabbil alamin. Ulang liak, alhamdulillahirabbil alamin. Awak tadi lagi elok. Salanjuiknyo, basalawat kito kapado arwah junjuangan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Coba. Salatullah salam ala Toha. Salatullah ala Yasin. Baa raso perasaan awak, sanang ati kini apo sakik ati? Sanang. Iyo bana lah. Kalau iyo lai bana sanang ati awak, ko mambuek WC urang bisa ko bara karuang simin talok awak. Ambo agak sadiah jo mandanga tadi. Masa takuik urang ka WC urang tu. Iyo lo tu. Pintu ndak ado lo tu, baa cek. Macam gareja ado. Kalau WC tu talak, tapi iyo lo tu, ambo memang perasaan ambo mah iyo tu. Kalau barasiah, kalau nu iko singgah banyak urang siko. Tapi tadi tuanku lah bukak anu, mano jadi kampuang siko kan. Dek nyo putra daerah siko, alah nyo sabuik ka awak sadonyo. Tingga di awak tu nilai. Baa dek awak, sawit kini kalau 2500 sakilo. Apo awak cameh nah tu? Awak urang kayo mangopo apo mah. Mintak e ka mano tu Seti, salasai sadolah hari. Dulu ko tahu pendiri masajik ko, Ungku Datuak Seti. Tahu bana awak. Kini awak cinto Rasulullah. Kalau kito cinto ka Rasulullah, kito akan buktikan, Bapak Ibu. Sekadar cinta tanpa bukti itu tidak ada. Man ahabba syai'an aksiru zikruhu. Barang siapo yang cinto sesuatu itu, buktinyo nyo labiah banyak manyabuik sesuatu. Jadi, kalau cinto ka Rasulullah, acok sabuik Nabi minimal, "Allahumma shalli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina." Caliak dek awak Tuhan. A kecek Tuhan. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnyo Allah, Allah, Allah Tuhan yang menjadikan Muhammad itu Allah, yang menjadikan alam ini Allah, menjadikan langit Allah, menjadikan semua isinya dan seluruh fasilitas Allah. Allah je nan manjadian Muhammad Tuhan, Tuhan. Nan tukang jadikan Muhammad saja lai basalawat ka Nabi. Manjadian Nabi Muhammad tu sia, Bapak, Ibu? Indak tantu je, Pak. Dia nampak jo ambo, Pak, lai? Lai, Pak, ambo nampak, Pak. Ciek nampak awak duo? Ah, lun baan deh, liek dia tu. Dia kalau duo-duo, ambo nampak, indak tajawab dia tu. Lama liek, sia manjadikan langik? Manjadikan bumi? Manjadikan sagalo isi? Manjadikan Muhammad? Allah tukang jadian Muhammad itu basalawat ka Nabi Muhammad. Cubo kito bayangan tu, Tuhan je lai salawat. Awak Tuhan awak? Labai awak? Ubiah awak sadoe awak? Bupati awak? Ado ciek lah awak tu kan? Ah, kalau ndak ado doh, Tuangku, berarti jauah awak. Wa malaikatahu. Ini jamak dia seluruh malaikat. Lihat tujuh. Apo ko? Sorang lah tibo je ibu ini. Seluruh malaikat lai basalawat lo ka Nabi. Artinya apa? Allah, malaikat, dan seluruh alam ini basalawat ka Nabi. Kenapa? Karena sayang dan cinta ka Rasulullah. Kalau tanyo urang, "Baa kok Maulid Rasul ampang tu?" Kami cinto Nabi. Kami merindukan Nabi, kami menyayangi Nabi. Kecek wali jorong atau wali korong tadi, awak nomor satu je. Nomor satu manga tadi sabuik? Patang duit. Ni ndak salah awak tu. Iyo, kau dapek kan ndak awak dulu ni tu. Musajik tuo di Padang Tongga ko di ma? Musajik Raya tu dulu ni. Hari Selasa. Di Salasa bisuak ko deh. Ah, iyo, awak ni, Mak. Awak tadi ka tangah je mandanga je. Awak juara satu dulu awak. Bangga ambo, kato baliau, ambo tu tantu ambo satu bangga deh. Dalam dulu ambo jalan tu patang ko sajik ni dulu dulu. Ko jaduan mah dak tibo kau ni lagi. Jaduan lagi sekolah. Awak lagi sekolah juo anak-anak Mama Raisa mah. Inyo makin berhalangan. Di tangah-tangah tu, undangan tu. Masuak kami teman-teman. Suak di salah mai dah. Yakin awak tu. Oh, di Medan acara. Acara ada lagi di Medan itu. Ayo pertemuan ada. Tu lah, tu lah. Nyo banyak urusan lagi kayak gitu. Jadi lagi datang dengan undangan. Nah, bisuak kau nak tibo bikin gini tu, nyo datang kan. Kamu lah. Lah, ulang ya, ibu-ibu, apa-apa, para ulama yang kami hormati. Jadi kini kaji awak ko, dalam rangka memperingati Maulid Nabi, mari kito tingkatkan cinto kito kepada Rasulullah. Orang cinta itu orang bagaimana? Orang yang maniru dan manauladani. Caliak dek andai, caliak dek iyai. Urang kalau suko ka pemain bola, baa mode pemain bola tu tiru e tu. Gambuik ijau sabalah, kuniang sabalah, ditiru e. Tiru e mode tu, samo jo cinto. Nyo sayang. Kini awak ka maniru Rasulullah, Tangku. Kalau pai main bola, tantu jo bantuak e. Tantu jo gambuik e. Tantu jo baju e. Kalau ka maniru Rasulullah, tantu dek awak ni Rasulullah. Lai tantu dek awak Nabi Muhammad? Mati lah. Umaik Nabi dak tantu Nabi deh. Akan masuak sarugo deh canai deh. Alah, kamu. Namo ajo tantu dek uni baru. La ilaha illallah. Namo amak ajo tantu. Sia. Lima sia. Magang anak buihnyo. Namo apak e sia? Apak e. Eh, iyo lah tu. Ah, di mana ambo tarimo? Amak e Aminah, ayah e Abdullah. Bini e sia? Banyak apo jawab? Khadijah. Sia lai? Aisyah. Sia lai? Duo tu, tu jenggot adiaknyo tu. Setiap juz ya. Ah, nah, anak e lai, anak e sia? Ya, Fatimah Zahra. Sia lai? Sia lai? Sia lai? Adiak tu. Lah santiang urang tunggang, lah santiang urang Sampang. Nah, kini ni, Bo, tando awak banabi ka Muhammad, lah tantu dek awak sangenek tantang Nabi Muhammad. Kini ko, apo nan ka ditiru tu tangko? Lah tantu tu lah, alun bisa ditiru lai tu. Nan ka ditiru tu tingkah laku. Apo kato Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku disuruah Tuhan ka dunia ko untuak mamelokan parangai urang manggopoh. Iyo manggopoh dari urang ma? Iyo nyo lah. Tantu dek ambo bateh manggopoh tu. Manggopoh ko nagari paliang laweh. Kaingkin bateh wa manggopoh ko lah bateh Tanjuang Mutiara tu. Kaingkin tu balai salasai tu. Kin tu tah pasaman di bawah dia jadi lah. Laweh manggopoh lah PT Mutiara Gam. Jadi tu yang kita ya, kalau kau awak impe masuk awak, impe masuk awak je. Dah. Anu, Plasma Tanjuang tu jantuang manggopoh lah tu. Iyo, Plasma Tanjuang lah. Plasma, plasma tu aratinyo PT masyarakat, awak bajamo-jamo je. Kalau malimo 8 juta surang batang lah. Aduh, ampui. Asai. 8 juta. Ah, tu lah pandai batua tu, urusan awak pado gagi lah tu. Urusan awak mamak, ndak ado urusan apo tu. Lah, kito kambali ka persoalan kita. Kini kito ka mancontoh Rasulullah. Rasulullah dilahirkan patang Akaik malam Sinayan, 12 Rabiul Awal, 1400 tahun labiah yang silam. Lah 1400 tahun labiah Nabi dilahirkan ke atas dunia. Siapa yang melahirkan Aminah? Bagaimana proses kelahirannya? Nanti beko kiro-kiro jam 12.30 dibaco di buku tu. Hamalathu ummuhu Aminah. Falam tajid li hamlihi alaman wala siqalan. 12.30. Buku tu kan baco rawi tu. Hamalathu ummuhu. Manganduang akan yo Nabi, sia manganduang? Ummuhu, ibunyo Nabi. Falam tajid li hamlihi alaman wala siqalan. Ah, sia mancomeh tadi mai lah. Wali urang manyabuik tadi ado urang mancomeh bariki, eh. Tagak ang siko kini, Mak. Kami jalehan. Kalau bahaso lua tu, den bahaso apo tu? Den jalehan. Atau, bariki-riki tu ndak mangarati, wang ndak baraja, ma tantu diang. Ado ndak bapak ayo nan ciek lai tongko. Ndak ado kaji tu doh, je. Inyo memang paja tu ndak mangaji. Mangaji lah pesantren, lo yakin bang. Tantu ado kaji tu mah. Iko pandai lah mangaji. Ah, tu, bid'ah, ndak ado Nabi mambuek. Mangalo Nabi mambuek, awak mambuek. Nyo maulid Nabi tu Nabi lah mambuek. Awak lah mambuek. Mau dikaji anak. Ado paja sakik tu ni. Awak kan hormat bana ka urang, bana. Kalau sudah anu awak kan dicium, lakukan ka dado. Karano awak Quran ni mushaf suci, manjawek aia kalua dulu baru bisa dawek. Agak je, ah, mano Nabi maidu-idu Quran je. Ma Nabi maidu Quran, ko lu babuku, anu lah ko tu Nabi dia doh. Sumbarang aja diang. Oh, itu zaman Nabi tu Quran ko dah batulih ka karajo, Pak Dani. Wakatu Umar bin Usman, Abu Bakar, ciek Quran tu. Tibo di Umar bin Khattab, ado ampek. Dikirim ka Syam, dikirim ka situ, ka situ. Apo nan ka diidu Nabi? Nabi Quran siko tak ado, awak siko tak tu, bawah, bawah. Ado kecek haram, bid'ah, Nabi ndak babuek. Utak ang tu ndak ado. Iyo kan paja tu. Eh, lah, coba, coba, lah, agak madu-adu je, Pak. Ndak salah, Pak, coba kuat, Pak. Eh, orang ni, orang pula lamo, nama, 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 dulu ni. Inyo pado bagadiah, inyo tami tukang sate. Iyo kan? Oh, pula lamo dah, tantu pula wajahnyo. Wah, mahal kok di pihak sinan lah. Wah. Anak eh, malah, mana bujang dia, ada suara. Mana kemanakan bos? Oh, lah iya tu. Cari apa? Ada, ada. Lah gagah tu lah, kemanakan bos. Lah, bapak-bapak, ibu-ibu, ibu sanak yang kami hormati. Jadi, kita kembali ke persoalan kita baliak. Apo soal tangguang? Hamalathu ummuhu, manganduangakan dio Nabi. Sia manganduang? Ibunyo Nabi. Falam tajid, mako ndak mamparoleh, mako ndak sampai, mako ndak ado yo Aminah itu maraso barek. Sikola. Ndak lo alamak, ndak lo padiah. Apo? Iyo, kok mau iko je tadi ya. Indak ado, Bang. Oke, kok boleh kan? Bagi gigi aja, bau aja tadi. Ndak ado taraso gadang paruik, ndak ado barek, ndak ado sakik, ndak ado gambuang, paruik, ndak ado, ndak ado jalan. Tu Aminah manganduang. Oi, samaso lah Aminah manganduang Nabi, oh, datanglah arah lah tinggi baganti. Oh, sajak lah di Adam nan tumbuah sakali. Oh, sampailah ka Isa, oh, lah panyudah, oh, nyudahi. Yang tu doang. Lai tadanga. Kalau tadanga lah jaleh pakak aja bahasa dia. Sadang itu, samaso Aminah manganduang Nabi, datanglah arawah ganti bagan, sajak di Adam nan tuo sakali, sampai ka Isa panyudah-nyudahi, bisuak jam 3 dangan. La ilaha illallah, la ilaha, di gadek di bawah tu. Tu gadek sajak pulo Nabi lagi sajak. Nah, jadi Aminah pun tercengang. Bulan partamo, bulan Aminah hamil tu mulai, Pak, bulan Rajab. Bulan apo mulai manganduang, eh, Aminah? Rajab. Rajab. Bulan Rajab tu baso awak siko baso tu? Iyo, si Mareh. Aja kancang ka si Mareh. Iyo, bana yo, nen gua ko dituka samareh, lamang, alai, waso, alai, ayo, alai, yuaji, alai, buih, alai, sapa, alai, muluik, aniang je muluik. Adiak muluik, itu kebijaksanaan. Lah banyak lo manusia lo. Ah, tu urang Pariaman tu, ah, tu urang apo tu, batuka je namo bulan Rabiul Awal jo muluik je. Ndak tantu dek kebijaksanaan tu tu. Baa mangko banamo Rabiul Awal ko bulan Mauluik ko, supayo anak cucu tiok bulan Rabiul Awal ko mauluik Nabi. Baa mangko bulan Rajab tu dinamo bulan Samareh tu ko, supayo sanak kamanakan mambuek samareh dan mandoa kanak-kanak. Itu tujuannyo awak bid'ah tu deh. Payah awak tu ko. Jadi kini zaman media, Pak. Urang bacakak jo media, urang mamburu-buru awak jo media, awak harus masuk media. Jan dipilih media aja awak dicaci urang tu. Ko haram, tujuah hari bid'ah, Maulid Nabi haram, badikir, sudah ado lagi, eh. Ha, awak tampilkan di media. Bapak lu dihimbau aja tu, kemarin. Nan lah dahulu yo. Itulah duo batang lambang tu, Piak. Ambo nak mintak lambang, kalau kau maingek-ingek aja tu. Kecek awak mintak lambang bola sudah. Alam deh, anjay. Ha, masih, ha, tu yo. Awak urang siko ko nyo sangaik jujur, dari sadio ni nampak namo sadio tu padahal mampir tu. Mako tu mau cacian ka lakang tu, lima lambang, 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 lambang. Rama-rama ni, nan dibaco, "Assalamu alaika ya Zainul Anbiya'i, salamu alaika azka atqiyai, salamu alaika azka atqiyai, salamu alaika azka atqiyai." Ah, jo guru ngaji. Apo makna tu, Ngku? Dek ndak tantu dia makna, eh, tu mako diundang ungku. Dulu kan ndak ado ceramah-ceramah tu. Dulu langsuang dikir kan, kini tuak itulah pun. Mako awak ceramahan Maulid Nabi nan dibaco urang tu adalah kisah kelahiran Nabi sajak Nabi dalam sulbi Adam. Urang ka sulbi Nuh, sampai ka sulbi Ibrahim, sampai ka sulbi Abdul Muthalib, sampai kapado sulbi Abdullah, sampai kapado rahim Siti Aminah. Tu kelengkapan sarfan anam tu lah. Sajak di Nur Muhammad di kaniang Adam lai, Pak. "Wa ja'alani fi sulbi Adam." Kami jadikan pado sulbi Adam. "Wa ja'alani fi sulbi Nuh." Sampai "Wa ja'alani fi sulbi Ibrahim." Sampai, sampai, sampai kapado rahim Siti Aminah. Siti tu awak juo mangopohnyo, sabananyo Nabi Aminah tu ado pakai Siti, kan, bukan? Kau ado di mangopoh bagian namo. Sia, Nabi, Siti Aminah. Ndak ado kan pakai Siti, kan, namonyo Ami. Awak ba-Siti, awak ado pakai Siti, Siti lah jadi. Ado dia dapek dah Siti tu, deh. Suku tu kan, deh. Ndak dapek deh. Mangalo Piliang. Bantang-bantang suku deh, tu Piliang tu. Tu kecek tu Siti, Tanjuang suku, eh. Tu kecek ambo Koto lah, eh. Ambo Koto tu suku Koto. Ha, ndak masalah suku doh ko. Masalah kejentelmenan, keberanian seorang wanita manggopoh. Ha, tu sejarah. Tapi nanti di hari kemerdekaan kito baco, ndak kini tu datang ko. Kini awak baco Nabi. Lah, jadi, Aminah ko manganduang sabulan partamo tibo Nabi Adam. "Salamu alaiki ya Aminah." "Waalaikumsalam ya Abaul Basar." Baso awak, eh? "Salamat engkau, wahai Aminah." "Ya, ada apa, wahai bapak sagalo manusia?" Nabi Adam tu kan ayah sagalo manusia namo itu. Nyo partamo ado mah. "Wahai Aminah, hari ini engkau telah mangandung Nabi akhiruz zaman. Kok lahia anak engkau nanti, ya Aminah, namokan dengan Muhammad." Aminah tarang lah. Masya Allah. Hamil ambo kiro. Dicaliak urang manggopoh, samanggopoh ne. Kalau manganduang bulan partamo tu tajiloek. Iyo, Pak, yo. Apo indak dunia? Nan indak lamak di urang itu dicari, nah. Kama dah? Kama dah, Pak Tunggang? Bali beko dah mangga nan mudo, eh. Dek laki ko luruih, ha, dicari palapah mangga nan mati kayo. Iko batuka namo pauah jo klinik ka mangga kan patang ko sabananyo. Ndak ado e mangga-mangga, nyo pauah ko nak kuini namo ala-ala mangga. Ado paja tu laki, nah, tu cari palapah mangga mati kayo. Wah, kuih dari ko. Lah bodoh, eh. Ambo takana, ambo ketek-ketek tu ndak ado mangga, namo patang ko je namo angga golek, mangga manis, harum manis. Cuma lah namo e, sabananyo namo tu pauah kuini. Nan mangga tu palapah kambiang. Tanyo lah kan tu kenal. Mak, apo mangga, Mak? Tanyo lah kawan tu kan. Mangga, lu cari ni mangga je. Dek, au, dah, anu dah cari. Kau bawa mangga dek kau, tapi dah bodoh dek kau. Indak lamak dek urang, lamak mangan batagok mangidak. Gadang, Nan ka lamak inyo baru tampuruang. Ajo ka arun baru tampuruang tu sih. Ah, nan agak rutinitas bana nampak dek ambo tu nan katuju deh, bareh, mamaham, maloloyo je, Pak Boy. Sudah batangguang awak acara di luar kota, Bapak Ibu di Jakarta, manunjuak, ko, awak ko kalau manganduang ndak nan masam-masam lamak dulu ko. Alamak dunia, awak sabun tombak lah lamak. Tapi mangalo bibia ijau takulai ko manjawab langsuang. Kalau sabun tombak lamak dunia, aja tu ni, capek lah ya anak ni tu mah. Baa tu, tu yang ngomong ya, dia lucu lah. Labiah wakatu bana. Yo, kalau je, ambo tibo siko tadi jam 9 lah, sajam tu ah. Nyo ndak bacaramah, itu jam tibo tu lah, itu ni tu. Marah aja. Tu, nan tibo tadi ndak, duo sakali ndak masuak tibo tu lah, tibo tu. Ambo lah jadi mangkopo sampai toko, mulai toko, ndak mulai. Nyo kalau jam 9 tibo, langsuang sama. Langsuang aja tu. Nyo lo tibo samacam tu, arah 7 awak ko salamo sudah lai. Buek di jam 7, jam 8, tibo jam 9 mulai. Bara kerugian negara ni pun. Kalau kami yo di Kota Pariaman, jam 7 mulai, jam 7 mulai. Tibo ndak sorang, tibo diam. Mulai jam 7. Sudah 7 hati-hati lai. Bagini kan ndak, jam bara dapek, 9, tibo 10.30. Tu beko, lah, tu nak dihir lai. Ah, dah dapat kalau jual agamo, cina Tuhan ya, Pak. Sajak awak tahu dunsanak, sumbayang subuah ko pagi sanjo. Tuan niat je lah subuah. Oi, subuah pagi sanjo. Ado mau ubah begini. Ah, tu nak kali tiu. Udah itu, Pak. Indak, awak lah lanu lah janji karet awak besok, jam 10 lah, meh. Rugi dong kito. Iyo, ambo target ambo dari ko jam 9 sampai jam 10, jam 10 lah, ibu ka Padang Pariaman. Sabab pagi besok Maulid Nabi di Baiturrahmah, Bapak Ibu. Baiturrahmah, Padang Dakek, anak Ungku Seti kuliah dulu. Ungku Seti si gadih sekolah di Baiturrahmah tu, Bapak Ibu. Ah, situ besok pagi tu, jam sudah subuah langsuang sampai jam 7, Maulid Nabi subuah. Sudah di sinan tu ka langsuang ka sasualiak aia sakato, yaitu di Singkarak, Bapak. Di waktu ndak bisa dipermainkan sanan kini lai. Wan bola tadi tibo lai, jadi ungkunyo tibo lai. Mal, ungkun tibo lai. Ayolah, minum awak dulu, kecek. Astagfirullahalazim. Ulang lihat, Bapak Ibu. Di ma Nabi baru? Sabulan dalam kanduangan. Dalil ko tadi kaji pasal hamalathu ummuhu Aminah. Sabulan manganduang nan datang Nabi Adam. 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan. Datang Nabi Nuh, datang Nabi Ibrahim, dicaliak paruik ado jo gadang tu. Lah 4 bulan, ado jo paruik gadang ni mande. Yek, siko nak mande, siko yek, buat tahu tu. Lah, yek? Lah, deh? Yo, kalau andeh, landeh. Kalau yek, lah, yek. Ndak landeh babi lah. Tu lain lo, masuah-suah deh namonyo. Alah mandeh, jawab dek urang Minang ko, jadi alah mandeh payah nak, ha, landeh. Jadi urang nan busuak ati, ha, balandeh jawab. Kan itu provokator bana, sabananyo awak luruih tu. Landeh, landeh, payah lai, kan biaso tu nyo. Adiak urang lah tukang anu, ha, balandeh jawab. Ayo, kakuahan nampak jam baru jelek. Awak tu deh, lagi ya, belum. Kama ka taruih jauah ngaji, sudah taruih jauah lah, ya. Ah, urang ibu yang hormati, sabulan, 2 bulan, lah 8 bulan. 9 bulan datang Nabi Isa. Bulan terakhir, eh, Aminah. Ini bulan hari kelahiran anak engkau. Kelahiran anak engkau, ya Aminah, namokan dengan Muhammad. Lah 9 bulan alun jo gadang paruik. Aminah tarangah, dicaliak urang kaliliang 8 bulan je lah, alah putuih-putuih orok. Iyo tu biaso tu, nyo ndak lo malu, ndak buliah. Ibu-ibu malu doh, awak manganduang tu gadang paruik malu, jan. Bangga anda, ini amanah dari Allah Ta'ala, titipan. Anda yang mamalihara tu. Aminah ndak ado gadang paruik tu, pasti anda bertanya. Angko batanyo macam tu. Kami yo ingin tahu nangko. Baa mangko Aminah ndak godang atau ndak gadang paruik? Awak urang manggopoh baa ka gadang paruik awak? Bisa ibu jawab? Cubolah jawab sajo. Asa boy Aminah ndak gadang, awak baa kok gadang? Awak ado balaki mangalo, inyo balaki lo nyo mah. Awak balaki tu iyo. Aduh, jawab. Aminah tu baik lo balaki, buah-buah laki. Andai laki dia tak ada Abdullah ya. Ha, ini beko perbedaannyo kito nan lai mandanga malam kini. Jan sampai beko lah payah maundang Muhammad Arif jauah dari Kota Pariaman, kiro ndak ciek jo dapek. Kami lah payah baujo ujan, saja tunjuak ujan dari Pariaman tadi lai. Beko main ni, beko Abdullah ngaji, ngaji buku. Entah, ado ndak galak, eh. Lawak bauku tu den, cek. Kaji dapek cara. Ini harus tahu kito, bayo. Ini maulid memperingati Nabi. Kalau maulid memperingati hari, eh. Kalau mauludun, urang ai nan diingek. Jadi kini ko mangko maulud. Kalau maulid tu dari awal. Jan suka-suka tulih je, wak, beko maulid ni tulih. Hari lah 30 hari timbul, anu maulid je kecek lai. Salah, tampak bilang alim salah. Tapi kalau urang alim tak tahu je, salah, ya batua deh, maulid je, salah je. Nyo beda kalau maulidin tu zaman ni kandai, wakatu ni kandai. Kalau mauludun, urang ni kandai. Jadi kalau maulud, mangana urang e. Kalau maulid, mangana ari lahia. Awak apo kini ko maulud, ni ko maulid? Maulud, sabab ari lahia lah malampau. Ko maulud lai, kalau maulud ko buliah bilo nyo piak? Buliah rayo haji kan? Buliah rayo gadang kan? Buliah sudah anak lahia kan? Den salah lahia anak den, lai bakalape je, lai ndak baparasi den, lai ka ma, ha, den maulud dah. Ndak paralu lah bulan maulud ditunggu tu lah. Maulud iyo lah, sudah lahia anak, lai ndak baparasi lah. Ndak baparasi tu kan awak ado takicuah nan tarang. Maksudnyo lahia beko sanjo awak kini juo neh. Tu dibalah dek dokter. Tunggulah beko sanjo lahia mah. Tapi kalau pendarahan hebat sagalo macam, ah, tu operasi lah, lah. Balah je lah. Jo pungguang-pungguang tu, balah. Nah, Bapak Ibu yang menghormati, lah 9 bulan Aminah manganduang dak gadang paruik. Nah, ka dikaji kini ko, kami ingin tahu tu ko, apa itu? A sabab e Aminah dak gadang, awak baa sabab e gadang. Yo ka bajaleh anak awak. Yo. Oi, sanak-sanak, yo ka bajaleh anak e. Yo. Kanak-kanak ni. Jarang disabuik urang Bapak Ibu. Ambo sabuik ini. Mangko awak gadang, Aminah ndak gadang paruik e. Permasalahan e, Bu, organ nan dikanduang tu babeda. Zat nan dikanduang tu babeda. Hah? Ah, caliak lah tu lu. Pek lah. Ang tadi ndak tibo ang. Apo yo nan sabananyo tibo? Iyo, nyo mangumpua lalu majo. La ilaha illallah, banyak lah. Ko sekolah kuat di bawah ni, ko. Ha. Cubo nampak. Ini bocor ni, kan? Dia duit, eh. Nah, lanjuik lah, caliak. Jadi, agiah lo nyo, ado sanang lo ati, eh. Kalau awak taruih nyo, taruih nyo, tantu bado kalau urang. Tapi dek kiro tu caliak sagalo, ah. Lah, Bapak Ibu, kaum muslimin, muslimat, sumando, pusako, para pemuka yang kami hormati. Perbedaannya apa? Nan dikanduang dek Aminah apa? Nan dikanduang dek kito apo? Kan itu kajinyo dek tu. Nan dikanduang dek awak namoe limbago Adam. Kalau lembaga ko terdiri daripado babarapo anggota. Dan lembago kerapatan adat, tu ado anggota yo. Lembago nagari, ado anggota. Nan dikanduang dek awak ko limbago Adam, ampek anggota. Alah, bisa ditaruihan? Kan ndak main-main tu, Bu. Kalau takicuah saketek je ndak ngarti urang. Ngenek je awak tingga di nanti tu. Kalau detil tu, baik. Dah. Nan dikanduang di awak tadi yang ulang baliak sakali ulang lewat. Nan dikanduang di awak namonyo limbago Adam, ampek anggota organ. Yang partamo sakali, api. Darah pado kito. Iyo. Nan kaduo, ayu. Siko ayu kan? Sipamuda ayu ko siko? Mah, tahu lah ambo-nyo. Awak lah dari kicuah. Tanah mana-mana lah ambo awak tingga di Mangupo ko juo. Yo, ambo dek lah kene ko dek lah pagasian untuang, namo ambo lah tingga di Pariaman tu, sagi ko samo Pariaman. Kadang tagak sate jotek tu tingga ajo sacucuak. Api, darah pado kito. Aia, tulang pado kito. Nan katigo, angin, urek pado kito. Nan kaampek, tanah, dagiang pado kito. Artinya, yang dikanduang di induak-induak dunsanak lah api, aia, angin, tanah. Tu mako ka gadang manjimolo anu tu, iwak. Beko diuji, Pak. Kini ko nan dikanduang Aminah iko apo ko? Ndak api angin tanah ko ndak. Nan dikanduang dek Aminah Nur Muhammad asa alam. Kini kito uji. Dunsanak ambo siko tantu dewa sumpik. Ndak jo tantu. Buntia tantu. Karuang. Ha, ambiak duo beko. Rumah. Apo cak ko sumpik, cak karuang? Karuang. Karuang A. Karuang B. Ko karuang nan partamo ibaraik paruik induak awak. Karuang nan kaduo ko ibaraik induak Nabi Muhammad. Kalam karuang awak, induak awak, Pak, masuakan tanah, masuakan aia, masuakan angin. Kiro-kiro gadang karuang dek ko apo indak? Oi, pikia lo. Lai amuah gambuang bau. Karuang ko lai amuah gadang dek ko masuakan tanah. Tu ragu lo, amuah ndak? Ragu. Ini ragu lah, itu gadang memang. Kini diambiak karuang nan kacil lai. Diambiak senter lapan batu. Kalau kami dulu senter tigo batu lah, pasalnyo ado waktu Aceh Luyan dulu lah. Dulu ado tu dulu. Dulu zaman kami dulu. Lampu di ateh 80-an, di ateh 90-an. Kalau kami di bawah 80-an. Ah, senter ampek batu kadang-kadang salah lah. Ah, diambiak senter ampek batu tu, dibukak kapalo karuang, disigian ka dalam. Lai batambah gadang karuang ko disigi? Itulah dunsanak. Paham sangaik adiak-adiak, apak-apak, ibu-ibu sadonyo. Kalau awak dikanduang api angin tanah, gadang paruik. Kalau Aminah dikanduang Nur Muhammad. Tu nan asa sakali alam. Ana minallah wa alamu minni. Waden dari Allah dan alam ini dari den, kecek Nabi. Ih, kecek Tuhan kato lo, "Hai Muhammad, ndak akan Aku jadikan semesta ini, Muhammad, kalau tidak karenamu, ya Muhammad." Ih, mako diadoan dek Tuhan dunia ini karano ado Muhammad. Ndak ka ado alam kalau ndak ado minha minda. Ndak ka ado langik bumi, ndak ka ado sajagat rayaannyo kalau ndak dek karano Nur Muhammad. Ha, tu Nur Muhammad. Berpindah dari Adam. Tu ko sabalumnyo di ma? Sabalum Adam tu di ma? Sabalum langik jo bumi ko di ma ko? Sabalum ado nan ado, nan ado hanyo Muhammad. Sabalum ado Muhammad, nan ado yaitu sifat jamak jo jalal. Sabalum ado sifat jamak jalal, yang adonyo hu. Ndak ado Allah lai, Pak. Allah tu mangko banamo Allah sajak dari Muhammad ado, yo tu. Lah ado Muhammad baru namonyo Allah. Samo jo awaknyo jo, bilo awak jadi abak? Bilo lah bara? Sabalum baranak lah ado jo urang babak ka. Ini ado lo anak mudo nampak deh, Mak. Inyo bacewek kalau bapapa, "Halo, Pak." Aja kalian tak setan. Bapapa lagi. Mak, hari ni. Ya, Mak. Dek awak, ang bilo ang ini. Gigi lo nan ini. Lima-lima lah bapapa, kadang pakai muah lah, muah. Lah dio basabab urang, iyo, di ma? Dio lah bang tubuh je pintu narako, ha. Astaghfirullahalazim, innallaha ghafurur. Dah jelas, cukup jelas. Kenapa Aminah ndak gadang paruiknyo? Kenapa kito gadang paruik kito? Terjawab sudah. Inilah dasar kaji ko. Betul tu ko? Betul. Ado lai tu ko? Lai. Lai yakin tu ko? Yakin. Kalau kito yakin, insya Allah tamangkin. Kalau kito tetap istiqamah, insya Allah kito ndak ka barubah doh, Pak. Ko saketek je kacurangnyo. Ah, tu 7 hari tu, Nabi ndak mambuek, alah baranti 7 hari. Ah, tu malam-malam tu, Nabi ma ado buek lamang, buluah ndak ado dibaka tu lah. Ambo 40 hari dibaka tu, bara tu 2 kali 16, 32 hari dibaka. Manga ka buluah, sabuik je dah suruah dah sabuik. Paham lamang ni? Ado buluah urang deh. Lah pai awak ka bukik anu, gai. Anu muko tampek Nabi parang jo Bukik Uhuik, gai. Cek awak ko ado kayu sungkai ka sabatang nan. Nado. Oh, cek awak Bukik Jabal Uhud mah. Tu ado bukik tu, ado cek awak ko bukik ko ado kayu-kayu, gai, nan sungkai nan, gai. Batang bada-bada, batang bada laban. Ado doh. Baa lamang. Aku mau gaya, Nabi dah buek lamang dah, jadi haram. Ndak tantu lah si weh diang tu, weh. Ha, tu baa ni ko, caliak lah. Nan dibuek di urang tu hikmah ado. Ko yo batanyo lo ko pucek mah. Lamang ko kanai noi. Tok makan mah, ndak itu doh. Lamang tu, Pak, jamuan Rasulullah. Mantan dikiaskan, karena Nabi kito tu, Pak, di zaman kelahiran Nabi, di zaman Nabi lahia, urang mungkin wakatu itu lun Islam lai, tu masak di mangko, masak babi, masak mancik, masak ula, sagalo macam. Tu ndak bisa Nabi mamakan di tampek-tampek bekas makan masak ula tu deh. Maka, dek kito dibuek masakan istimewa di dalam buluah. Ado bekas batanak di dalam buluah tu? Bekas manggulai ado dalam, eh? Ado pernah bapakai ka buluah tu sabalun malamang? Ah, original, asli, dan mulia, ndak pernah dicakuih. Entah kok dulu urang malamang, jimbiak sakenek lo, atau gen sakuduang. Ah, sakuduang lah dah jauh, sakuduang ni dek, wah. Di lamang tu simbol kebersihan, kesucian jamuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini ke awal, eh. Awak 9 bulan manganduang, iyo lai barek duo. Ado urang nan manyabuik aden lasuah nan manganduang patamo je. Ado tangah. Manganduang patamo lasuah, eh. Ado, yo mano lasuah, mano lahia sabana bahagia, lasuah, eh. Ado tangah ado awak manyabuik tu. Sakik, barek, susah, macam-macam nan tasuo. Anduang anak patamo ko nan tasuo ko. Anduang anak kaduo ko nan katigo ko. Anduang anak kaampek ko nan kasian ko. Anduang anak kalimo ko. Nyo bagarang dah, eh. Anak katujuah lai lo pulang ko. Anak ka-11 ko tu, ko, eh, lah, lah. Awak dah talalu tagak dong, kan, ko. Macam-macam parasai panganduangan. Jadi, kalau model itu carito itu, ko payah manganduang? Iya. Kalau payah manganduang, Allah gandingkan ibu dengan Allah. La tusyriku bi syai'an wa bil walidaini ihsana. Wahai orang-orang Manggopoh, Kabupaten Agam, Sumatera Barat, apa itu? Jangan kamu syirikatkan Allah. Wa bil walidaini ihsan, dan dengan dua orang ibu bapak hendaklah engkau berbuat baik. Allah, sudah tu baru ibu bapak. Kiro-kiro derajat ayah jo induak awak tinggi tu apo randah? Tinggi. Ndak ado Allah Jokowi, ndak ado carito tu. Allah vaksin ndak paralu, eh, tu. Allah vaksin awak sado, eh? Alun jo ni? Tu bilo juo le. Iko abih lai. Oh, ndak tahu lah, abih tu ka ma awak cari lai. Awas ka bana abih, eh. Sampai lo abih dah, eh. Ya, dah, dah vaksin lah, maksud di sini, eh. Lalu ko sano mati, ndak ado suntik, ndak ado mati, kan, situ. Dah, ambo ndak lo kolega ambo tu dah. Kok ka basuntik, wak, kok ka indak. Tapi ambo sarankan, nan paralu kartu, eh, dapek. Ya? Apo nan paralu? Sabab di bandara ditanyo urang kartu e, ndak suntik e lah. Ado kartu vaksinnya, Bu? Nah, dicari dapek, Wak. Ah, ko jo, ah. Jadi nan paralu kartu vaksin. Suntik ko? Suntik lah ko, dapek payo kalau basuntik, kan suntik lah. Kalau pandai, buek tu, tambah suntik, ya buek lah. Nah, jadi, hukum suntik ko wajib. Kalau hukum wajib lah, haruih. Kalau hukum haruih ko, haruih ko. Cuma patuah kapado pemerintah. Itu artinyo, karano warga negara yang baik, karano urang Islam, karano urang warga Indonesia, mako manjujuang titah Allah, titah Nabi, titah pemimpin. Kalau awak patuah, karajo ma? Ndak awak karajo ma tu, kau badoso atau, ah, tu tiang ka awak aja itu. Ah, ndak dulu kolega mau haruih bavaksin tu deh. Ndak dulu buliah mau nyampai tu. Oh, ndak buliah bavaksin. Akan naik lama deh tu. Cuma banyak kembali kepada kepribadian kita masing-masing. Ah. Yo barek ko, barek. Yo sakik ko, sakik. Lahia. Lahia lah sudah alun, lah sudah karajo, alun lai. Batambah banyak karajo bilo lah baranak. Kalau manganduang wak, ka balai satu wak, hanyo tatakan iko ni. Ado nangih-nangih, eh? Yo nangih, yo. Malu dah di balai nangih juo, wak. Oh, alhamdulillah. Nyo, yo, kalau. Aia, nawa lagi satu ka mama balai. Wah, pai, mak, oh, pai. Mama, pai, sate. Tadi, wah, gua dah ganti kau, ade. Wah, nan sabaleh, mana? Mana teh, mak? Ilah, lawan tu masa tidak mati. Alah, ilah, lah, mak, eh, kicuah, eh. Ah, nanti lah tuo dia dapek lah tu. Ayo, bang. Eh, kau balai sasa, mak, baliak ni, mak, tabah, ayo, eh. Pulang balai lah tu. Mak, tabah, ayo, nyo dia lupo. Onde, mak, lah mati, bajatuah batang. Nah, Allah baliak. Tujuan kaji itu loh. Tujuan kaji awak, Tuanku, tentang hamil ini, tentang berat ini, bagaimana kita bisa berbuat baik kepada dua orang ibu, bang. Coba di sana. Sajak mula manganduang, sampai malahian, sampai manyusuan, sampai manyakolahan, sampai manggadangan, sampai awak mancarian urang kalau awak padusi untuak kalakie, sampai manambaik kuliah gai, induak jo ayah jo nyo. Ibu, wabil walidain, dengan dua ibu bapak, ihsan, berbuat baik. Kalau dietong, dietong, jaso induak tu ka awak, manga sado e satitiak aia susu e nyo, lai manyusuan lo. Tu batigo je nye. Ah, cubolah. Beko ka sarolah e ka dibaleh jaso induak, satetes air susu ibu jo tabaleh kini. Kini lah dipasan dek induak namo je, Bang. Cubolah bayangkan, ha. Ano lah, ano. Caliak dah lah, sangah sabaleh abang tak makan. Abang, eh, simpang. Kan galak aja. Awan lah lagi, Pak. Anu lah, nah, eh. Ah, yo sangat oleh pulang. Tak, tak, tak. Oh, pintu lah. Ndak ado bagincu lah. Ndak ado baginkunci lo dah. Sudah lah. Tibo. Caliak disangko ati laki ko, anak lah, bini ko lah lalok. Caliak kiro nyalang tu. Baa kau? Baa kalau dah caliak ko si Buyuang ah. Angek badan. Tu lalok ko dah. Anu, ambiak badan dah. Anu aja deh. Anu Juli, anu Juli. Anu aja deh. Kan anu sampah tu tabek tu kan. Induak tu ndak tahan lo. Nde. Mau duo baleh dah. Tiak dewe anak ayo kan lampu ni tu. Banga tu dah. Ih, mada bana. Padahal takkan tu hanya mamakiak lah. Sudah ne. Ambo mewah lo dia. Ayo, boy, kena nak wah. Manganga dia tertua. Disodo dia. Induak bae mano rak, anu, di belakang. Nah. Ini ibu. Jan main-main awak jo ibu, Bang. Ndak keunggulan ibu daripado ayah. Ndak salah Nabi mangecek doh. Ndak lo salah urang Minang mambiak suku doh. Ya Rasulullah, ya ada apa? Kenapa? Kepada siapa kami berbuat baik, ya Rasulullah? Ummuka, kepada ibu engkau. Summa ya Rasulullah, ibu engkau. Summa yang ketiga kepada siapa, ya Rasulullah? Kepada ibu engkau. Yang kaampek, abuka, baru ka ayah. Tigo kali babuek baiak ka induak, baru ka ayah. Tu mangko urang Minang kalau marantau mangirim pitih pulang kepada yang terhormat ibunda. Mano kepada abak anda, mah? Cari abak anda pada ibunda. Tigo keunggulan induak. Amak-amak, etek-etek, amai-amai, yek-yek, tigo kalabiahan awak pado laki-laki. Tu mangko tigo Nabi kecekan, duluan induak dulu tigo, baru ayah. A tigo kalabiahan induak. Nan partamo, induak manganduang. Pernah ayah manganduang? 1-0. Nan kaduo, induak malahian. Ado ayah malahian? 2-0. Nan katigo, induak manyusuan. Ado ayah manyusuan? Manumpang manyusu nan ka lai. Ado cuki tu siko. Bapak Ibu, ibu dunsanak, pemuda-pemudi, para pemuka masyarakat yang kami hormati. Di tigo kelebihan ibumu, ibu kito, maka berbuat baik kepada ibu, maka kualatlah orang yang meremehkan induak, eh. Lah duo kali ditelepon amak, eh. Di ma, Ayah? Ma lah salasai. Ulah, awak, anu, ah. Tunggu lah, Mak, bakecek ka bini wak lu je. Diracun pajawan. Ibu, eh, bapasan minta permisi lo ka bini dulu. Au urang lah itu. Tunggu lah, Mak. Kadang dia dah salah piti dah, Mak, eh. Alah, piti, Mak, ayo, dia ka bobek, ka pangga, Mak. Sampai je, Mak, suruh masuk lagi, ya. Kau pasal rumah dulu, Cik, ya? Nidan. Ah, Nidan. Dulu, Cik, dia sekolah lo, ya, jangan. Wah, ka bobek. Nyalang piti, salang piti ang, Mak, ayo. Alah piti yo lai mah, tapi wak kecek kek anak mah lo, kek sopir. Kek ini, eh. Bia, ada. Amak ka barubek, bia, pakai piti ko satu. Pakai ada. Karudik di oto baru lo. Siang-siang ye dia belum amak ada takana deh. Oto mana enggak? Alah, lah, suruik anu itu mandanga kecek bini. Ah, celebel. Oi, laki-laki, adiak-adiak ambo muda. Ibu nomor satu, bini nomor 100 di balakang. Saburuak-buruak induak den, saitam-itam induak den, satangkiang-tangkiang induak den, salumpuah-lumpuah induak den, labiah cantik pado kau. Nan kan awak nak takah. Walaupun buruak, walaupun lastro, walaupun lamah, induak awak. Nan malahian awak, nan manyakolahan awak. Kok paja ko apo kok patang bau. Alun tantu sampai tuo dek kadang. Awak sakik, oto abih, ladang tagadai, alun tantu lai. Antah dikirim awak jo parti pulang. Pak Parti sadang buek kasiah di tonggok, ado warta ganti tu depan. Alah, alah, alah. Parti dah tu, eh. Iyo. Jadi, ambo ndak mamprovokasi dah. Katahuilah, kalau induak kito, Pak, Bapak, kalau induak awak bisa dicari tuka. Oi, dunsanak laki-laki, induak bisa dituka. Kalau bini bisa dituka, laksanakan. Yo, kalau model tu parangainyo. Awak ka maliek induak awak jo bangih juo, dibaliak induak awak lawak saonggok, inyo cemburu juo. Caliak induak sasalinggu muncuang panjang juo. Dipanen sawit ditayun juo kama pai pitih, eh. Ha, iyo lah, elok-elok. Cak tuka. Kau ndak buliah, kau masuk mandor, eh. Kasian kau tambah, kau jangan aja, iya, eh. Tambah lah, Bang. Kau lah kaluar lidah, eh, laki. Tambah lah, Bang. Eh, jo paku, jo paku. Jangan jawab, jangan jawab. Kan naik dia, buat di meja ni. Kan di bawah, yo. Pun boleh jawab. Bocor kakak sando ni bukan. Itu ni nak tentang apa saudara? Alah, dunsanak ko. Bapak, ibu-ibu, nan di lua jo dalam yang hormati. Dia artinya apa? Artinya nomor satu, ibu. Ambo tunjuak rumus. Ingin hidup bahagia, lapang rasaki, sanang, cegak panyakik, muliakan ibumu. Musibah tu lah. Tapi kalau induak kecewa, sakayo ajo anak awak. Induak kecewa. Malingkundang bara kayo, pakai kapal pesiar ko. Istri cantik, mengelola suatu perusahaan. Ndak ado malawan ka induak doh. Malu je nyo sangenek, karano induak lah tuo. Bini ko ancak. Ah, malu e mangecekan induak. Mak, ndak ado dipapangai induak tu. Ndak ado dicaciak indak, apo tido. Cuma nyo agak ego saketek. Masa bini den ancak ya. Aku tahu e masuak induak den bantuak ko, sagan den. Gara-gara itu saketek jo jumpo, hancur lebur. Abih sagalo kekayaan, abih istri, abih perusahaan, abih angok, walaupun legendaris, iyo tak indak, pelajaran yang sangat hebat untuk urang Sumatera Barat. Ambo lah bacicikuih bajalan. Ambo bawo anak-anak ambo sudah itu ya. Wah, ang tu ya. Aniang je. Nunggu ya deh, wah. Nak lagi ya. Anak ambo galak-galak aja ya. Bapak ngah tu ya. Kau jangan pada nak kerekam kayak gitu ya. Iyo, ya, iyo. Oh, tu cikuih-cikuih. Ingek-ingek, wahai generasi muda yang baru babini, nan baru barumah tanggo, kecewa kok bini wak tu bana nan sabana e, kiro dilatang keramat hidup. Hati-hati para istri, induakmu, induak suamimu, induakmu juga. Sabaliaknyo takah tu lo, wahai pemuda, adiak-adiak nan nyolong rumah, induak istrimu, induakmu juga. Haram yang mu'bad. Kito jadi muhrim, jadi ndak batau duo ka mintuo tu lah, karano awak lah nikah jo anak. Artinyo tu ko, ndak buliah lo awak nikah jo mintuo tu lah. Iyo, kiro samalam jo anak ancak mintuo tu. Ah, oh, ah, heran, ah. Buliah nikah jo mintuo, sarae lun ka tangah buliah tu. Wah, nikah jo anak e, namo anak e ko si Dewi. Kiro e bawa pulang partamo dicaliak ancak induak e. Induak e lah ancak kini, anak e lah iyo. Ah, nanti kalau ada induak awak, induak awak je lah. Ah, buliah lo. Tapi sarae lun ka tangah e. Tapi kalau lah, ah, hukum PK yo, nanti kalau dikaji tu. Lah, jadi ibu mintuo awak, ibu awak jo. Induak suami awak, ibu istri awak, ibu awak lo, bapak. Dan ibu atau induak daripado istri awak, induak awak lo. Baru terjadi saling menghormati dan saling memenuhi. Tapi kalau taraso lain engkau, Anda akan berbahaya. Oleh sebab karena itu, kebahagiaan dunia, reda Allah, fi ridail walidain, wa sukhtullahu fi sukhtil walidain. Baso awak e, sayang Tuhan, sayang Tuhan Allah, talatak di sayang duo urang ibu, murah macam sayang Tuhan. Baru, pailah pamain duo. Sayang e induak awak tu. Basakik e, bali kunik tataguan. Kadang-kadang namo darah tu dah. Ah, lupo lai. Oi, lah lamo na awak kaji kamu, ye. Masa mana ni? 9, 10, setengah 11, ayolah. Terus selesai deh, baru. Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, urang sumando, semua sekali nan di lua dalam yang kami hormati. Jadi, bawa kaji nan kaduo lai. Ah, kaji kaduo tu ko, ingin dunia bahagia dan akhirat kita, maka sayangi ibumu. Lai sayang awak ka induak awak? Kok sangenek ka dapek tanah dek awak, lai sayang jo awak ka e? Cakak awak tu ka dia lah. Kau tu yo, kau di muko dapek dek kau. Kau di lakang. Amak sayang kau tu yo. Kami di kau mak kau. Dia nak suka. Astagfirullahaladzim. Buang mak aku mak kau. Mak sakik, bawa kau. Wah, dia jalan lakang-lakang dapek kau. Banyak dapek kau rumah kau, ya nak. Ada nak suak. Astagfirullah. Ibo mati tu. Mati lah laki awak. Mambalai. Kenapa anak-anak ndak tahu bagaimana baurang tuo? Lah, salasai itu, Tangku. Setelah itu, Bapak Ibu, Rasulullah di waktu lajang dapek gala Al-Amin karena berhasil mendamaikan kota Mekah dengan wakatu manjakkan Hajar Aswad. Ayo, ya, awak dari kan wakatu salah. Hajar Aswad ko ka dipindahan ka renovasi Baitullah. Kecek niniak mamak, den niniak mamak, den nan berhak mangkek. Kecek Palo Mudo, generasi muda, kami generasi muda garda terdepan di nagari. Apo nyo masalah, melalui kami. Lah duo cakak. Kecek anu, urang sumando, eh, kami urang sumando. Di anjuang tinggi, di abak gadang, dijapuik babawo ka tibo, dak sumbarang, ayo, kami nan berhak. Ah, tibo lah pamarintahan nagari. Ah, kami wali nagari, oh, pamarintahan berdasar hukum, kami yang berhak. Lah ka balapuak ampek generasi tu, ampek pihak. Tibo Nabi, Nabi bujang tu. Nganggo. Manga, moe manga. Iko maya. Awak ka manjak susuak, inyo lo neh deh. Inyo paja ketek. Eh, ketek jan, Palo Mudo lah ko. Lah pasti tegang tu. Tibo lah ketua sumando. Ko kapalo ketua sumando, ko samangko poh ni, ko ketua sumando, eh. Oh. Kami dah berhak. Ya, ibu-ibu yang kami wali nagari ko berbadan hukum sampai ka Jakarta. Kami lah berhak. Ha, sabar aja memang. Tunggu tak. Nan ma ka manjak? Ko batu ko, ah, maya. Iko dah bategak, nah. Namonyo urang kapia Makkah. Ha. Ah, puang mudo-mudo, ah, cik dang tuduih wah. Ha, capek lah. Ah, kalau ano, ketua apo, urang sumando, cik tuduih cik. Cik lah, cik. Wah. Apo pamarintah nagari? Ah, cik, cik. Apo niniak mamak? Ah, cik, cik. Lah, cik, eh. Diambiak Nabi batu tadi. Agama banjak nagari, eh. Kintu, ah, kuih lah. Ah, dia, ah, cik, eh, cik, surang-surang. Bos, bos, nanti tegur Nabi liak. Lah sanang ati ang lah. Lah. Ha, lah. Ndak tahu lah takicuah nan tarang napa, tapi ati sanang. Kalau barampek cek mangkek tu dah. Sabananyo batanyo, "Bo, sia mangkek batu tadi kamari?" Nabi. Mangkek batu dari siko ka bawah? Nabi. Ado sato-sato bajago. Tapi da date da, mai date mai. Damai. Ku indak, kacek lado, lado nan padeh, kacek asam, asam nan masam, kacek gulo, gulo nan manih, kacek bawang, bawang nan mawang, den si anu di nagari lo, kalau dak di den, dak anu lo. Dek awak, awak ngapo, eh? Kalau dak den dulu dak ka jadi, anu sagalo macam, nan manga namo, eh, awak samanggupoh. Lah ko pagai tu ko. Kasudahannyo, kacek lado kalau iyo ado kalua den. Lah, kalua lado surang. Asam kalua lo. Den dak soto lo lai. Ah, kalua lo, anu santan lah, tingga lauak yo baliak ciek. Lah jadi lam date lam, mak date mak lai. Nyo baa tu aku bayo iyo neh lado jo garam. Masuak santan. Masuak lo ciek lai bawang, bawang putiah iyo lo. Ah, baru masuak Ajinomoto sangenek. Ko indak masuak Ajinomoto 4 liter. Alah lamak dah tahu. Jadi, ado nan nagari tu, Bapak Ibu yo, baiyo-iyo, babukan Kok kayo wak nan lamak, eh, kayo sorang. Cubolah, rumah dibuek bapuluah-puluah tingkek, oto dibali maha-maha sambuah lah. Tu wak sorang lain, sapo urang lain, indak doh. Cubolah kalau suah. Pak tukang. Dijajak urang indak rumah awak. Bialah bansek ke pak dakek kandang jawi, pi dunsanak lai tibo rumah awak. Paten awak tu. Oh, indak rumah, tujuah tu, eh, tu. Rumah, eh, di sinan ado, sinan ado, sinan ado, pangkek, eh, cubo ndak pangkek urang dapek dek. Tapi, kamanakan ado cibuak jalan. Masuak mando ado singgah jalan. Pulang rantau lalu ko mah, eh. Ah, sakitnya tu di sini. Bapak-bapak, ibu-ibu, dunsanak yang berhormati, siapapun kita, dunia ini hanya fatamorgana. Dunia ko rupo e ko nyo, Pak. Ndak yo bana ge doh. Kok kayo bantuak kayo. Ndak yo bana ge kayo. Cubo diputiahkan kaji. Si Jaka, simak lo deh. Si Jaka mambali kudo. Kok ndak tantu lewat tuka si Joki. Si Joki, udah si Joko lah, tantu lah bahasa. Si Joko mambali kudo, mana kuda yang? Si Joko mambali kudo. Sia bali kudo? Sudah tu si Joko ko dibuek kandang kudo. Kandang sia tu? Mambuek kandang sia? Ko punyo kandang? Ya, itu kan turek banget kan. Diagiah tali. Tali a tu? Do. Diagiah sipatu. Sipatu a tu? Dibuekan kandang. Kandang a tu? Diagiah palano. Palano a tu? Diagiah kacomato. Kacomato a tu? Co tanyo ambo ciek, mampunyo kudo sia? Mampunyo kandang sia? Mampunyo tali sia? Mampunyo sipatu sia? Mambali sipatu sia? Joko. Maagiah tali, si Joko. Mambuek kandang, si Joko. Maagiah sipatu, si Joko. Maagiah kacomato. Punyo sipatu sia? Kayak tele, Pak, tu. Nan mambali si Joko, nan mampunyo tu kudo punyo. Kan sia-sia kan tu. Nan mambuek kandang sia? Si Joko. Punyo kandang sia? Lah, iko lah nan dunia. Iko nan dunia, Bapak Ibu. Caliaklah. Manjadian awak sia? Allah. Maagiah awak laki sia? Allah. Maagiah awak punyo istri sia? Maagiah awak anak-anak sia? Sia punyo rajaki? Sia punyo oto? Sia? Sia nyabuik Allah tu, den nantang. Dimuncuang buliah awak sabuik dunsanak, oto den, anak den, bini den, sawit den, pangkek den, di bibir buliah, Pak. Di ati ndak buliah. Semuanya, lahu ma fis samawati wa ma fil, milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di, baru awak fakirun ilallah, baru awak ndak ado, nan ado hanyo la ilaha, baru buliah mati, Pak. Kok ndak, pamakiak. La ilaha illallah, baco jo. La ilaha illallah. Ngenge dunsanak, iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Kekayaan, pangkek, kecantikan, semuanya itu tidak ada. Itu akan mambuek kito lupo ka Tuhan. Kalau lupo ka Tuhan, ya Bapak, itu doso yang paling gadang. Doso paling gadang tu lupo ka Tuhan. Zambun kabirun, doso paling gadang. Wujuduka zambun kabirun, ado diri angkau doso paling gadang. Kalau awak ado lupo ka Tuhan tu mah. Tu baa iko, ndak arato awak kalau ndak, ndak jawi awak kalau ndak, ndak ladang sawit awak kalau ndak, ndak mangopo awak kalau ndak, ndak awak punyo nagara kalau ndak. Siapa punya? La ilaha. Sekali lagi, la ilaha. Latakan dalam hati kaji itu. Umur 25 tahun Nabi resmi manjadi suami Khadijah. Umur 40 Nabi resmi manjadi Rasulullah. 41 Nabi Isra dan Mi'raj. Dan umur 63, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Man anfaqa dirhaman fi maulidi, ka anfaqa zahabi fi sabilillah. Barang siapo yang bernafkah, yang basadakah dalam peristiwa Maulid Nabi, walaupun sagadang gulo-gulo kopi kociak, samo jo mansadakahkan ameh sagadang Bukik Juhud di jalan la ilaha. Kalau katanyo, "Mau ado buek piti awak sudah tigo?" Bisuak awak sadakah kini. Jan kecek tu ambo dak. Ko Mamat Arif ko ganjia lo, ko tiok ko mangaji, ciek pitih akai. Ambo kami, ambo tak survei ko dak panuah di oto lo, ko ado yo. Ndak kami tak minta, ayo urang ngopo ko di oto. Tu baa ko ndak kami agiah, kana agiah lai dah. Cubolah ko. Kadang-kadang ado lo ganggu, Mamat Arif tu nah, ya. Pitih tu. Jauah tu bara pitih, he. Ado sampai ko. Mamak Arifin diundang tu keikhlasan saja. Kalau ado rasaki itu, indak tak apa-apa gitu. Lokasi ko, awak mambangun WC, rencana mati tu. Yo, saya mau. Tapi minggu katigo cubo undang liak. Siapa? Wang ko, salampangan, wah, oh, 5 tahun ko panuah aja. 5 tahun. Nah, dulu tu indak lagi. Jangan tinggal lah. Oto, sopir, minyak, dan tu lah. Ambo dak mau minta-minta, cuma maingik-ingik aja. Walah, saya mangaji di kampuang awak, mana-mana. Lah, cek, lah, remeh, eh. Lah, ulah dari ibu yang berhormati. Salamaik Nabi 63 tahun, sampai tugasnyo manyampaikan Quran dan Sunnah. Taraktu fikum amraini, aku tinggakan duo parkaro, Quran dan Sunnah. Lan tadillu bihi abada, dak ka sasek salamo indak tamat. Ah, lupo kan? Dak, lan tadillu, dak ka salah, dak ka sasek salamo-lamo, salamo lai berpegang dengan Quran dan Sunnah. Quran dan Sunnah dak bisa kito berpegang doh, Pak, sabalun kito baguru. Mangaji, ado Nabi manunjuak ado, Pak? Tu nan Nabi yang goyang, Pak? Sia nunjuak ngaji guru? Nabi nunjuak guru? Cubo ingek. Li duo di ateh, an duo di bawah, in duo di dapan, un. Jim duo di ateh, jam duo di bawah, jim duo di dapan, jun. Jin dan jun ado. Ayo gadang jaso guru tu ko. Kalau ndak tunjuak guru, ndak bisa awak mangaji doh. Kalau ndak baguru, ndak tantu Quran jo Sunnah di awak doh. Oleh sebab karena itu, dengan lahirnyo Rasulullah, mari kito jujuang titah Allah, kito jujuang titah Nabi, kito jujuang titah guru. Insya Allah, kito salamaik di dunia andaknyo, salamat sampai akhirat. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buakan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pu. Alantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun mandeh-mandeh, iyek-iyek. Ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, lai bakamaohan awak sadonyo lah. Sadolah lai bakamaohan awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.